Sukkatsilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 8020 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Tusass! Aap. Neriuppugut nipaqartoq. Ajorpasinngilaq aat. Aap. Tikilluaritsi ullumikkut. Inuusuttuaqqat angajulliit nunatsinni pissartanngorniunneranni aallakaatitsinissami. Siullermik ippassaq tassa unammineq siulleq ingerlanneqarnikuuvoq. Unamminerit siulliit ingerlanneqarnikuupput. Tassalu inuusuttuaqqanik angajullerni peqataasut tassaapput niviarsissani Nuuk, GSS, taava taakku tamarmik Nuumminngaanneersut, taavalu SAK, taavalu aamma Filissimik imaat taallugit ataatsimoortut Iligiit assigiinngitsuninngaanniit peqataasut tassani arnani inissisimapput, taavalu aamma nukappissani inissisimasuupput Nuuk, Aamma GSS tamarmik Nuumminngaanneersut kiisalu SAK Sisimiuninngaanneersoq taavalu aamma sisamaat peqataasut tassaapput Iligiit. Taakkua assigiinngitsuninngaanniit inuttalerneqarnikut peqataallutik. Ippassaq unamminerit sisamat ingerlanneqarput. Tassani SAK GSS angutit siulliullutik unamminikuupput, tulliullutik nivissat GSS aamma Nuuk taavalu pingajullutik angutit Iligiit taavalu Nuuk kingulliullutik unamminikuupput nivissat Iligiit aammalu SAK. Ippassaq unamminerit eqqarsaatigissagaanni nivissat eqqarsaatigalugit GSS Nuullu unammimmata tassani GSS 26-eraarluni ajugaanikuuvoq, Nuuk 14-eraarluni ajorsartoq. Taavalu unnukkut kingulliit unammisut tassaanikuupput Iligiit aamma SAK nivissat, tassani SAK ajugaaratsiarnikuuvoq, tassa 44-nik isertitaqarluni, Iligiit 16-eraartut, taamaalilluni ippassaq unammineq nivissani inissikkallarneq imatut inissisimavoq, SAK etsiugallarpoq, toiugallarlutik GSS, treugallarput Nuuk, kingulliugallarlutik firegallartut Iligiit. Angutitaat nukappissat eqqarsaatigalugit ippassaq aamma unamminerit marluk taakkunani ingerlanneqarput. Tassa siulliullutik unamminikuupput SAK aamma GSS, tassani SAK ajorsarnikuuvoq 23-eraarluni, GSS 41-raarluni ajugaasoq, tassa målit nikingassutaat 18-iuvoq. Taavalu aamma Iligiit taava Nuuk aamma unamminikuupput nukappissani, tassani Nuuk 36-raarluni ajugaavoq, Iligiit 28-raartut. Taamaalilluni angutit nukappissat ippassaq inissisimagallarnerat imatut inissippoq, etsiugallarput GSS, toiugallarlutik Nuuk, treugallarput Iligiit, firegallarlutik SAK. Tassa ippassaq unammineq aamma naligiinngiffiungaatsiarpoq ilaatigut, tassa aamma tupinnanngilaq unammineq siulleq arlaatigut taamatut nikingasoorsinnaasarmat. Ullumikkullu pissanganassaaq qanoq inissikkumaarnersut. Massakkut tassa unammisussaapput nivissat SAK Sisimiuninngaanneersut aamma Nuuk Nuumminngaanneersut, tassalu ippassaq SAK-miut ajugangaatsiarnikuupput Iligiinnut, taavalu Nuuk GSS-imut ajorsarnikuulluni målit 12 nikingassutaallutik. Tassa maannakkut arnat nialugit nivissat unamminerat aallartippoq, aallartitsisuupput Nuuk. Tassalu unammisut tassaapput SAK-minngaanniit nummer 1, Maja Motzfeldt Skovgaard, nummer 2, Arnannguaq Berthelsen, nummer 3, Hanna Nielsen Kleist, nummer 4, Najaaraq O. Davidsen, nummer 5, Natuk Møller, nummer 6, Liv Gustav Dortier, nummer 7, Tanja Christiansen, nummer 8, Malu Lennert, nummer 9, Ikiuna Kleist Hågaard, nummer 10, Aja Olsen Silassen, nummer 11, Maise Kolmsig, nummer 12, Ulla Johansen, nummer 13, Pamluna Olsen, nummer 14, Maria F. Vium. Nuuk, Nuummi unammisuupput, nummer 2, Natasha Kreutzmann, nummer 3, Avea Brands Røstermann, nummer 4, Sandra Brückner, nummer 5, Aviaja Rasmussen, nummer 6, Ida Marie Jensen, nummer 7, Malu Kajamat, nummer 8, Kim Kleist, nummer 9, Nanna Chemnitz Frederiksen, nummer 10, Milla Stenholt, nummer 12, Lili Isabel Ezekiassen Lennert, nummer 11, Kulunnguaq Kleist, nummer 15, Louise Efraimsen, nummer 16 Sikkerninnguaq Petersen. Dommeriupput Albert Lyberth Laugesen aammalu Otto Larsen. Suli maannamut isertitsisoqanngilaq, minutsit marlorluinnaat ingerlaneranni. Nuuk maannakkut saassussivoq. Aammalumi isertitsivoq nummer 8, tassalu Kimmernaq Kleist. Uani unammineq isertitsisuusoq. Illuatungaani ingerlatiinnarlugu aamma nummer 10, Ajaja Olsen Silassen isertitsivoq SAK-mi, taamaalilluni naligiilerput. Maannakkut Nuummiut saassussiniarnerminni assersorneqarmata. Arsaq ingerlateqqinneqarpoq. Nuuk maannakkut saassussivoq nummer 10 aamma saassussini iluatsinngitsoorlugu. SAK-miut saassussipput. Assalumi aamma isertillugu Ajaja Olsen Silassen isertitaasa aappassaa, taamaalilluni SAK målimik ataatsimik siuarpoq 2-1. Nuummiut nummer 7, Malu Kajammat, aamma nummer 8, Kimmernaq Kleist, kiisalu nummer 10, Mille Stenholt. Taakkua qeqqatungaani arsamik maannamut ingerlatsinerupput. Kisiannili Nuummiut saassussiniarnertik iluatsinngimmassuk SAK-miut saassussinissaminut iluatsitsigaluarput, kisianni aamma arsaq tunniunniorliungaatsiarlugu avammut anisillugu. Nuuk maannakkut isertitseriarnissaminut periarfissarsiorput. Aamma isertitseriaraluarput, kisianni SAK-miut målimiittuat Maja Motzfeldt Skovgaard inissisimalluarami aamma isertitsinngitsoorput. Illuatungaanilu aamma SAK-miut saassussigaluarnertik iluatsinngimmassuk maannakkut Nuuk saassussilluni periarfissarsiorput. Aamma isertitseriaraluarpoq Kimmernaq Kleist, kisiannili iluatsinnagu SAK-miut målimiittuata iluatsippaa. SAK-lu maannakkut saassussivoq, taamaalillunilu Aja O. Davidsen isertitaasa siulleq isertinneqarpoq. Taamaalilluni SAK 3-1-imik siuarluni. Nuummiut saassussiniarnerminni iluatsinngitsooramik, kisianni frisparkertinneqaramik maannakkut periarfissarsioqqipput. Aammalumi iluatsippaa, tassalu nummer 10, Mila Stenholt, isertitami siullersaat isertippaa, taamaalilluni Nuuk marloqarpoq, SAK suli pingasoqaqqasoq. SAK maannakkut periarfissarsiorluni Saassussinissamut piareersarput arsamik ingerlatsorujoorlutik. Aamma. Ajorpasinngilaq målimiittuat. Eqqorternerliulaarpasikkaluarluni Nuummi. Kisianni taamaakkaluartoq Nuummiut assersuisui titarneq qimmunneqqusaanngitsoq tummarlugu assersuisimammata. Straffertinneqaraluarput SAK-kormiut, SAK-minngaanniit Tanja Christiansen strafferaluarpoq, kisiannili SAK-rlias Nuuk målmandiittuat, målimiittuat, Lili Isabel Ezekiassen Lennert inissisimalluarami annaappaa. Nuummiut maannakkut periarfissarsiorput. Tassa ullumikkut aamma unamminerit sisamaassaapput. Unnugu qulingiluat qeqqa kingulliit aallartikkumaarput. Aap, tassa SAK-kormiut assersuilluarput Nuummiut saassussiniarnerini. Målimi annaappaa. Nuummiut isertitseriaraluarnerat maannakkut SAK saassussivoq. Aammalu Nuummi målimiittuata annaallugu. Maannakkut Nuuk saassussilluni periarfissarsiulerpoq. Kim Nuummaq Kleist taavalu Mille Stenholt. Aap, Nuummiut saassussiniarnermini iluatsinngitsoormata SAK-kormiut maannakkut saassussiniarlutik piareersarput. Aap, tassalu aamma SAK-kormiut iluatsippaat taamaalilluni nummer 10, Ajaja Olsen Silassen, isertitaasa pingajussaat, isertitami pingajussaat isertippaa. Taamaalilluni SAK-kormiut sisamaraarput Nuuk suli marloraaqqasut. Aap, SAK-kormiut arsaq iluatsippaat aammalumi saassussinerminni nummer 7, Tanja Christiansen, isertitami siullersaat isertippaa. Taamaalilluni SAK-kormiut tallimaraarput, ippassaq Tanja Christiansen isertitaqangaatsiarnikuuvoq, tassa 14-eraarnikuugami. Massakkut isertitani siulleq isertippaa unammineq minutsini qulinik ingerlareersoq. Nuummiut saassussinertik iluatsinngikkaat SAK-kormiut maannakkut periarfissarsiorniarlutik saassussipput. Ippassaq unamminermi SAK-kormiut qeqqaniittuat nummer 10 Ajaja aammalu bakkimiittuat nummer 7 Tanja. Isertitaqangaatsiarnikuuvoq, tassa Tanja 14-eraarpoq ippassaq, Ajaja quleraarluni. Isertitsinikuuvoq aamma isertitsinerpaap tullerigallarlugu. SAK-kormiut saassussinertik iluatsinngikkaat maannakkut Nuuk saassussilluni ingerlatsilerpoq. Aap, tassalu nummer 10, Nilla Stenholm, isertitseriaraluarpoq, kisiannili SAK-p målmandiata annaappaa. Aap, maannakkut aamma SAK isertitseqqippoq, nummer 7, Tanja Christiansen, isertitaasa aappassaat, taamaalilluni SAK arfinileraarpoq, Nuuk suli marloraaqqasoq, minutsit aqqanillit sinnilaarlugit ingerlareersut. Aap, tassalumi aamma nummer 8, Kim Werner Kleist, Nuuk. Isertitami aappassaa isertippaa, taamaalilluni Nuuk pingasoqarpoq. Illuatungaanilu aamma SAK-miut sukkasuumik, taamaalilluni Ajaaja Olsen Silassen isertitami sisamassaat isertikkaalu, SAK-miut arfineq-marlunnik måleqalerput, Nuuk suli pingasoqaqqasoq. Nuuk saassussinerminnik iluatsinngitsoormat maannakkut SAK-miut arsamik ingerlatsilerput. SAK-miut maannakkut systemerlutik aallartipput. Mannigooq iluatsissanerpaat. Iluatsinngitsoorpaat. Kisiannili frisparkertinneqarput. Frikast. Ala, iluatsingajappaa Anniap. Kisiannili SAK-miut iluatsinngikkaat maannakkut Nuuk. Team timeout Nuummut. Tassa ullumikkut namminerit sisamat ingerlajussaapput. Ukua niuissat unamminerat naammasseriarpat arfernup qeqqanut unammisussaapput nukappissat GSS aammalu Iligiit. Taavalu Nuup arfineq-marlunut niuissat unammisussaapput tassani GSS aamma Iligiit. Kiisalu qulingiluat qeqqanut kingulliullutik unammissapput nukappissat Nuuk aamma SAK. Tassalu pissanganassaaq qanorpiaq ullumikkut angusaqartoqarumaarnersoq. Tassami nukappissat eqqarsaatigalugit. Nuuk ippassaq ajugaanikuuvoq. Iligiinnut kiisalu aamma GSS SAK-mut ajugaanikuulluni. Taavalu massakkut unammisuni SAK ajugaanikuuvoq ippassaq Iligiinnut, taavalu Nuuk GSS-imut ajorsarnikuulluni. Maannakkut Nuuk arsamik ingerlatsilluni aallartippoq. Timeoutertoqarnerata kingornatigut. Nuuk maannakkut periarfissarsiorpoq. Aammalumi nummer 5, Aviaja Rasmussen, isertitsisaraluarpoq, kisiannili målmandip ajornartorsiutiginagu annaappaa. Maannakkut SAK saassussivoq. Aamma Tanja Christiansen isertitsisaraluarpoq, Nuummi målmandiusip annaallugu. Nuuk maannakkut periarfissarsiorluni ingerlatsilerpoq. Maannakkut iserpoq nummer 7, Malu Kajammat. Qeqqani inissisimalluni. Nuummiut saassussipput, isersimasui. Nummer 5 isertinneqarsimasoq Aviaja Rasmussen. Nuuk isertitseriarnini iluatsillugu isertitami siullersaat isertippaa, taamaalilluni Nuuk sisamaraarpoq. SAK suli arfineq-marloraaqqasoq. Maannakkut Periarfissarsiorput SAK-kormiut. Aap, aammalumi isertippaa nummer 3 SAK-mi tassa Hanna Nielsen Kleist. Iserteriakkani iluatsinnagu målmandip ajornartorsiutiginnagu Nuummi. Annaappaa. Maannakkut Nuuk periarfissarsiorpoq. Aap, nummer 10, Mille Stenholt, isertitseriaraluarpoq iluatsinngitsumik SAK-kormiut assersuisuisa attoqqillugu målmandiata annaappaa. Maannakkut SAK periarfissarsiorluni ingerlatsivoq. Aap, mål. Stregeminut tunniukkaluarpaat kisiannili. Ingerlataqqilerpaat SAK-kormiut. Aammalumi nummer 4, Najaaq U. Davidsen, SAK. Isertitami aappassaa isertittoq. SAK arfineq-pingasoraartippaa. Nuuk suli sisamaraaqqasoq. Maannakkut Nuuk periarfissarsiorpoq. Nummer 10, Mille Stenholt, assersorneqarmat. Nuummiut arsamik ingerlatseqqilerput. Mille Stenholt suli periarfissarsiorpoq, kisianni SAK-kormiut assersuimmata. Aap. Mille Stenholt. Aamma isertitseriaqqikkaluarpoq kisiannili iluatsinnagu. Illuatungaani SAK-kormiut saassusseriasaarput. Taamaalilluni nummer 9, Ikiuna Kleist HK, isertitami siulleq isertikkaalu. SAK qulingiluararpoq, Nuuk suli sisamaraartoq, maannakkut periarfissarsiortut. Nuuk. Periarfissarsiornertik iluatsinngitsoorpaat, tassa Javier Rasmussenip tunniunniakkani tunniunnerliortoormagu. Taamaalilluni SAK-kormiut arsamik ingerlatsilerput. Periarfissarsiorlutik isertitseriarnissaminnut. Iluatsinngikkaa, Aja Inaattup, Kiunap arsaq tigunerliortoorlugu iluatsinngitsooraalu Nuuk maannakkut saassussilluni aallartippoq. Kim Werner Kleist iluatsinngitsoorpaa. Aulu maannakkut aportaammat Nuumminngaanneersoq nummer 2 tassaasoq Nadia Kreutzmann aportaammat SAK-miut. Sinuaat aammalu saassussinerminni iluatsippaat. Nummer 4, Naja O. Davidsen, isertitami pingajussaa isertikkaalu SAK quleqarpoq. Nuuk suli sisamaqarluni. Maannakkut periarfissarsiortut isertitsinissaminnut. Nummer 8, Kim Werner Kleist, ingerlatsivoq. Aavaluttumi aamma nummer 5 tunineqarpoq, Aviaja Rasmussen. isertitseriarnermini isertillugu taamaalilluni Nuuk tallimaraarpoq. SAK suli quleraqasoq. SAK-miut maannakkut aallartipput. Ingerlatsillutik periarfissarsiorput. Ja, ja. Olsen Sivertsen. Qeqqatuaaninngaanniit, avataatuaaninngaanniit isertitseriakkani isertippaa, taamaalilluni isertitami tallimassaat isertillugu. SAK aqqanilaartippaa, Nuuk suli tallimaraaqasoq. Nanna Chemnitz Frederiksen, Nuuk, maannakkut isersimavoq, qeqqani tuniorasuulluni. SAK-miut assersuipput. Taavalu maannakkut aamma nummer 2, tassalu Nadia Kreutzmann, Nuuk, isertitseriaraluarpoq kisianni målit uniorlugit. SAK maannakkut saassussilluni ingerlatsivoq. Maannakkut minutsit 21 ingerlareerput. Unamminerup siulliup ingerlanneqarnera. SAK periarfissarsiorput. Aammalumi Ajaajap nummer 7, Tanja Christiansen, tuneriasaarpaa taamaalilluni Tanja Christiansen. Isertitami pingajussaa isertippaa, SAK aqqaneq-marloraartillugu. Nuuk suli tallimaraaqasoq, Nuummiut isertitseriaraluarput kisianni SAK-miut målmandittuata ajornartorsiutiginagu. Arsaq annaakkaalu utersaarnerani SAK-miut arsaq tiguaat maannakkullu. Periarfissarsiorlutik. Aamma. Ja, ja. Tanja tuneriaraluarpaa kisianni qulaatingaatsiarlugu taamaalilluni arsaanivoq maannakkullu Nuuk. Periarfissarsiorluni saassussivoq. Nummer 8, alluarpallaarpoq. Kimmernaq Kleist Nuuk. Alluarpallaarmat maannakkut SAK-miut saassussillutik aallartipput. SAK-miut iluatsinnaveeqqavaat. Saassussinertik. Aamma. Nyt forsvarerput ajunngitsumik maannamut kisiannili. Aamma SAK-miut ikiunartaat isertitseriaraluarpoq kisianni iluatsinnagu. Maannakkut Nuuk saassussilluni ingerlatsivoq aamma nummer 8, Kimmernaq Kleistip arsaq suuminaa katattoorlugu. SAK-miut tiguaallu Tanja Christiansen, nummer 7, SAK. Isertitami sisamassaat isertippaa taamaalilluni SAK-miut aqqaneq-marloraarput, Nuuk suli tallimaraqqasoq, minutsit 24 ingerlareersullu unamminerup immikkoortup siullersaanni. Nummer 10, isertitseriaraluarpoq Mille Stenholt. Kisiannili SAK-miut assersuisui titarneq qimminneqqusaanngitsoq tummarsimammassuk Nuuk strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Taava nummer 9, Nanna Chemnitz Frederiksen, isertitseriassaaq. Aammalumi SAK-p målmandiittuata, Maja Motzfeldt Skovgaard. Arsaq annaassualaavissorpaa. SAK-mut team timeout. Tassa. Aap, maannakkut team timeout. SAK timeouternerata kingorna unammineq aallarteqqinneqarpoq. SAK-kormiut periarfissarsiorput. SAK-kormiut isertinneqarsimavoq nummer 2, Arnannguaq Berthelsen. Arnannguaq aamma sapaatip-akunnerata siuliani Nuummi aamma unammeqataavoq. U16-it unamminerani nummer 2-ngoqataalluni. Nuuk periarfissarsiorpoq aammalumi nummer 9, Nanna Chemnitz Frederiksen, isertitaakkani iluatsippaa isertitani siulleq, taamaalilluni Nuuk arfinileraarpoq. Minutsini marlunni anisinneqarpoq nummer 8, Kimmernaq Kleist, Nuuk. SAK-kormiut maannakkut periarfissarsiorput aammalumi nummer 2, Arnannguaq Berthelsen, iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni isertitaa siulleq isertikkaalu, SAK 13-eraarpoq, Nuuk suli arfinileraqqasoq. Nuummiut maannakkut periarfissarsiorput. Nummer 9, Nanna Chemnitz Frederiksen, isertitseriaraluarpoq, kisiannili målit suniorlugit. Maannakkut SAK-kormiut saassussipput. Nummer 6 isertinneqarsimavoq, Liv Husbygård. Nummer 10, Ajaja Olsen Sivertsen, isertitami arfinilissaa isertippaa. Taamaalilluni SAK 14-eraarpoq, Nuuk suli arfinileraarluni isertitaqartoq. Maannakkut periarfissarsiortut isertitsininnut. Nummer 9, Nanna Chemnitz Frederiksen, periarfissarsiorpoq, kisianni SAK-kormiut assersorneqarpoq. Nummer 10 isertitseriaraluarpoq, tassa Mille Stenholt, Milla Stenholt isertitseriaraluarpoq iluatsinnagu, illuatungaani SAK saassussigaluarlutik Ajajap aamma tunniunnerliorpaat Nuummiunut tunniutiinnarlugu. Taavalu maannakkut Nuuk periarfissarsiorlutik arsamik ingerlatsipput. Nummer 9, Nanna Chemnitz Frederiksen, isertitseriarluni assersorneqarmat. Maannakkut Nuummut frikast. Nummer 9, Nanna Chemnitz Frederiksen, isertitseriaraluarpoq, målit saneqqutiinnarlugit. Maannakkut SAK periarfissarsiorluni ingerlatsilerpoq. SAK-mi nummer 5 isertinneqarsimavoq, Natuk Møller. Aammalumi SAK-mi saassussinertik iluatsippaat nummer 3, Hanna Nielsen Kleist. Isertitami siulleq isertikkaalu SAK-kormiut 15-eraarput, Nuuk suli arfinilaarluni. Periarfissaminnik ingerlatsilersut. Aap, skatsersimammat. Maannakkut SAK-kormiut arsamik aallartitinneqarput, kisiannili saassussinertik iluatsinngikkaat. Maannakkut Nuuk arsamik ingerlatsilerpoq. Minutsi ataasiunnaarporluunniit unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Målit qulingiluaapput. Maannakkut Nuuk periarfissarsiorpoq. Kisiannili SAK-kormiut assarsuinerat assarsuilluarmata. Nuummiut suli iluatsinngilaat. Aamma kisianni aatsaat iluatsippaat nummer 9, tassalu Nanna Chemnitz Frederiksen, isertitseriarnermini isertitami aappassaa iluatsikkaalu Nuuk arfineq-marloraarpoq illuatungaani. SAK isertitsivoq. Nummer 6, Liv Huskul Dorthia. Isertitami siullersaat isertillugu, taamaalilluni SAK unamminerup immikkoortuata siulliani 16-eraarluni siuaqqivoq, Nuuk arfineq-marloraarluni måleqqasoq, taamaalilluni unamminerup immikkoortup siulleq naammassivoq. Minutsit qulit unammineq uninngajallassaaq. Aava tamatuma kingorna anden halvleg ingerlanneqarumaarpoq. Tassalu uku nivissat unamminerat naammasseriarpat arfernut qeqqanut tullinnguukkumaarput angutini nukappissat GSS aamma Iligiit. Sukkatsilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 24 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Tusass! Aap. Erniinnannguaq. Niviarsiassat SAK aamma Nuuk unamminerani immikkoortuata aappaa aallartissaaq. SAK 16-ereerluni siuaqqavoq. Nuuk arfineq-marloriaqqasut. SAK immikkoortup aappaani aallartitsisussapput, maannakkut tassa immikkoortup aappaat aallartippoq. SAK-kormiut isertitsinissaminnut periarfissarsiorput. Aap, SAK-kormiut saassussinerminni iluatsinngitsoorpaat, Ajaajap arsaq siunerliortuaramiuk, maannakkut Nuuk saassussivoq, periarfissarsiorlutik. Qeqqaniittorivaat nummer 7, Malu Kaajammat. Nummer 10, Milla Stenholt, isertitseriaraluarpoq, SAK-kormiulli målimiittuata. Hjørnertorsuutiginagu annaappaa, maannakkut SAK isertitsinissaminut periarfissarsiorluni ingerlatsivoq. SAK-kormiut tunniunnerliortorpaat, taamaalilluni Nuuk periarfissarsiorluni saassussigaluarpoq, kisiannili nummer 8, Kim Nernak Kleistip iserteriakkani iluatsinngitsoormagu SAK-kormiut saassussipput, aamma Ikiuna Kleist Hougaard isertitseriaraluarpoq, stolpi eqquinnarlugu, maannakkut Nuuk periarfissarsiorluni ingerlatsivoq. SAK-kormiulli assersuisuinit nummer 10, Mille Stenholt, assersorneqarmat, maannakkut Nuuk periarfissarsiorluni ingerlatseqqilerpoq. Aap, nummer 9, Nanna Chemnitz Frederiksen, isertitseriaraluarpoq, kisiannili målit qulaatingaatsiaqaluit, illuatungaani SAK-kormiut saassusseriasaarput. Taamaalilluni nummer 4, Naja O. Davidsen, isertitani sisamassaat isertikkaalu, SAK-kormiut målinik qulinik siuarsimalerput, 17-eraarlutik, Nuummiut suli arfineq-marloriaqqasut. Nuuk. Nummer 3, tassalu Aviaja Frans Ostermann, isertinnaarsimasoq arsaq tunniunnerliorlugu SAK-kormiunut tunniukkaallu. SAK-kormiut saassussigaluarput, kisianni måleriarnertik iluatsinnagu, maannakkut Nuuk aamma saassussigaluarput, iluatsinngitsooraallu, SAK-kormiut maannakkut periarfissarsiorniarlutik arsamik ingerlatsilerput. SAK-kormiut qeqqaniittorivaat nummer 10, Ajaja Olsen Silassen, aqutsisoralugu, maannakkut periarfissarsiorlutik. Aammalu nummer 13, Parnuna Olsen, isertitseriaraluarpoq, kisiannili iluatsinngitsoorlugu. SAK-kormiut iluatsinngitsoorallu, maannakkut Nuuk periarfissarsiorluni saassussivoq. Nuummiut periarfissarsiorlutik ingerlatsipput. Mille Stenholt, maannakkut ingerlatsiniarnermini iluatsinngitsoormat SAK-kormiut arsaq tiguaat. Nummer 6, Liv Huskul Stortier, Isertitseriaraluarpoq iluatsinngitsoorlugu Nuuk maannakkut saassussivoq. SAK-miut imaluunniit Nuuk saassussinermini periarfissarsiorpoq. Nummer 15, Louise Efraimsen, Nuummi isertinneqarpoq stregimut inissinneqarluni. Nummer 15, tassa Louise Efraimsen. Nuummiut stregimiittuat iserteriarnermini iluatsinngitsooraalu SAK-miut atuani saassussitsutik Tanja Christiansen isertitami sisamassaa isertikkaalu SAK målinik aqqanilinnik siuarsimalerpoq, taamaalilluni 18-7. Minutsit arfinillit missaat maannakkut unamminerup immikkoortuata aappaa ingerlareerpoq. Nuuk periarfissarsiorluni saassussivoq. Nummer 10, Milla Stenholt, isertitseriaraluarpoq, stolpe eqquinnarlugu, illuatungaani SAK-miut saassussipput, tassalu nummer 10, Ajaja Olsen Sivertsen, isertitseriakkani iluatsippaa, taamaalilluni isertitami arfineq-aappassaat isertikkaalu, SAK-miut målinik aqqaneq-marlunnik siuarsimalerput, 19-7. Nuuk maannakkut periarfissarsiorpoq, kisiannili nummer 8, Kimmiarneq Kleist, titarneq qimmuunneqqusaanngitsoq tummarlugu isertitseriarmat. SAK-miut maannakkut saassussiorput. Nummer 6, Liv Kuuskulsdóttir, isertitseriaraluarpoq, kisiannili målit uniuinnarlugit. Taamaalilluni Nuuk maannakkut periarfissarsiorlutik ingerlatilerput. Nummer 7, Maja Kajammat. Imaluunniit Malu Kajammat qeqqaniittorivaat. Nummer 10, isertitseriaraluarpoq, Milla Stenholt. Kisiannili SAK-miut målimiittuata Maja Motzfeldt Skovgaardip annaakkaalu SAK-miut maannakkut saassussillutik aallartipput. Aammalumi iluatsippaat nummer 4, Naja O. Davidsen. Isertitseriakkani iluatsikkaalu isertitami tallimassaat isertippaa. Taamaalilluni SAK 20-raarpoq. Nuuk suli maannakkut arfineq-marlugaaqqasoq. Unamminerup immikkoortuata aappaat maannakkut minutsit arfineq-pingasut ingerlareersut. Nuummiut isertitseriarnissaminnut periarfissarsiorput. Nuummiuni nummer 3, Rihanna Frans Ostermann, isertinneqarsimavoq. Aammalumi saassussinertik iluatsippaat nummer 10, Mille Stenholt. Isertitseriakkani iluatsippaa, isertitamilu aappassaa isertippaalu. Nuummiut arfineq-pingasoraarput. Taavalu SAK-miut saassussineraluartik iluatsinngitsoorpaat, Nuummiut målimiittuata iserteriarneqartoq annaammagu. Kisiannili SAK-miut suli maannakkut periarfissarsiorput. Nummer 5, Natuk Møller, isertitseriaraluarpoq, kisiannili målmandi eqquinnarlugu. Taamaalilluni Nuuk maannakkut periarfissarsiorluni aallartileraluarpoq, kisianni nummer 7, Malu Kajamap arsaq iluatsinngitsooraa. SAK-miut saassussigaluarput. Nummer 7, Tanja Christiansen, isertitseriakkani iluatsinngitsooraalu. Maannakkut Nuuk Assamik ingerlatsilerpoq. Nuummiut arsamik ingerlatsinertik iluatsinngitsoorpaat maannakkullu. SAK-miut periarfissarsiulerput. SAK-miut ingerlatsipput, Ajaja Olsen Silassen. Isertitseriarluni iluatsippaa, taamaalilluni isertitami arfineq-pingajussaat isertikkaalu, SAK-miut 21-raarput, Nuuk arfineq-pingasoraarput, minutsit qulit sinnilaarlugit unammineq ingerlareersoq. Nummer 9, Nanna Chemnitz Frederiksen, Nuuk isertitseriaraluarpoq, kisiannili SAK-miut målmandiittuata Maja Motzfeldt Skovgaard annaappaa. Taamaalilluni maannakkut SAK-miut periarfissarsiulerput. Nummer 5, Natuk Møller, SAK isertitseriaraluarpoq, kisiannili Nuummi målmandiittuata Nuuk arsaq annaappaa, tassalu Lili Isabel Ezekiassen Lennertip. Taamaalilluni Nuuk maannakkut periarfissarsiorpoq. Aap, nummer 9, Nanna Chemnitz Frederiksen, isertitseriaraluarpoq, kisiannili SAK målmandiittuata annaappaa, maannakkullu SAK saassussivoq. Aammalu Ajajap ikiunamut tunniussaa, ikiunap iserteriaraluaramiuk, kisianni målit qulaatingaatsiaqalugit uniorlugit, maannakkut Nuuk periarfissarsiorluni aallartippoq. Nuummi isertinneqarpoq Sandra Brückner. Fløjimut maannakkut inissippoq. Nuummiut periarfissarsiorput, nummer 8, stregimut tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsoornagu, iluatsinngitsoorlugu, kisiannili maannakkut SAK-miut saassussisineraluartik aamma iluatsinngilaat, taamaalilluni Nuuk maannakkut periarfissarsioqqilerpoq. Nuummi isertinneqarpoq nummer 6, Ida Marie Jensen. Fløjimut isinneqarluni. Maannakkut dommeri nappaavoq tassa. Aammalu nummer 7, Malu Kajammat, Nuuk isertitseriaraluarpoq målit uniuinnarlugit. Maannakkut SAK saassussivoq, nummer 4, Naja O. Davidsen, isertitseriarluni iluatsippaa, taamaalillunilu isertitami arfinilissaa isertikkaalu. SAK-miut 22-raarput, Nuuk suli arfineq-pingasoqaqqasoq, minutsit 13 ingerlareersut. Nuuk maannakkut periarfissarsiorpoq. Nummer 8, Kim Kleist, isertitseriaraluarpoq, kisiannili SAK målimiittuata ajornartorsiutiginagu annaappaa, maannakkullu SAK arsamik ingerlatsilerpoq. Nummer 2, Arnannguaq Berthelsen, SAK isertinneqarpoq. Parkimut inissinneqarluni. Taamatullu aamma nummer 14, Maja F. Vium, isertinneqarsimavoq fløjimi inissinneqarluni. Aap, Nuummiut assersuinerminni titarneq qimunneqqusaanngitsoq. Inissisimaffigisimammaassuk maannakkut SAK-miut straffertinneqarput, nummer 7, Tanja Christiansen, straffernermini iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni isertitaa tallimassaat isertikkaalu SAK 23-raarpoq, Nuuk suli arsaarpiasoqartoq. Maannakkullu Nuummiut periarfissarsiorput. Nummer 15, Louis Efraimsen, Nuuk, isertinneqarsimavoq. Stregimiisinneqarpoq maannakkut. Aammalumi nummer 6, Ida Maria Jensen, Nuuk, isertitseriaraluarpoq kisianni målit uniorlugit. Taamaalilluni SAK maannakkut periarfissarsiorluni ingerlatsilerpoq. Unamminerup immikkoortuata aappaani minutsit 15-it ingerlareerput, aammalu SAK-kormiut saassussinertik iluatsinngitsoorpaat, nummer 5, Natuk Møller, arsaq iluatsinngitsoormagu imminut tunniunneqartoq, maannakkullu Nuuk taamaalilluni ingerlatsivoq. Nummer 5, Aviana Rasmussenip Louis Efraimsenimut tunniutaraluaq iluatsinngitsoorlaarlugu kisiannili arsamik ingerlatseqqilerput Nuummiut. Maannakkut dommeri nappaavoq. Nuummiut saassussinerat sivitsulermat aammalu saassussineraluartik iluatsinngimmassuk. SAK-kormiut saassusseriasaarput, nummer 7, Tanja Christiansen. Målmandi qulaasungaarlugu isertippaa. Taamaalilluni isertitami arfinilissaat isertikkaalu SAK-kormiut 24-raarput, Nuuk arfineq-pingasut isertitaqarput. Nuummiuni nummer 10, Mila Steenholdt, maannakkut qeqqanut inissinneqarpoq. Aammalu nummer 2, Nadia Kreutzmann, Nuuk. Isertitami siulleq isertikkaalu Nuuk qulingiluarpoq. Taamaalilluni 9-24. Massakkullu SAK-mut team timeout. Tassa ippassaq unamminermi Nuuk GSS-imut ajorsarnikuuvoq målinik 12-inik. 14-26. Taamaattumik periarfissaqarniassagunik finalimut una aamma iluatsinniartariaqarpaat unammineq kisiannili unamminerup immikkoortuata aappaani minutsit 17-it ingerlareersut SAK 24-qqavoq, Nuuk qulingiluaqqasoq. SAK-kormiut team timeout-eqarnerisa kingorna maannakkut unammineq aallarteqqinneqarpoq. SAK-kormiut saassussipput periarfissarsiorlutik. Aatsaannguaq iluatsinngitsungajappaat. Maannakkut Naja O. Davidsen qanimissuttaa kisiannili periarfissarsiornerminni SAK-kormiut iluatsippaat. Nummer 6, Liv Huskulsdóttir. Isertitami aappassaa isertikkaalu SAK-kormiut 25-eraarput. Nuuk suli qulingiluaqqasoq. Maannakkut Nuummiut periarfissarsiorput. Nummer 5, Aviana Rasmussen, isertitseriaraluarpoq. Iluatsinnaguli Nuummiut ingerlatsipput, kisianni aamma isertitseriaraluarpoq nummer 6, Ida Marie Jensen. SAK-kormiulli målmandiata ajornartorsiutiginagu annaappaa. Maannakkut SAK-kormiut saassussigaluarput, kisiannili iluatsinnagu Nuuk periarfissarsiorlutik arsaq tiguaat. Nummer 10, Mille Stenholt, periarfissarsioraluarpoq, SAK-kormiunilli assersorneqarpoq. Nuummiut suli periarfissarsiorlutik ingerlatsiuarsinnaapput, kisiannili dommerip maannakkut Eli napparpaa. Isertitseriarnertik. Nummer 2, Nadia Kreutzmann, isertitseriarneq iluatsinngitsooraalu. Målmandi annaallugu arsaq avataanut anisikkaat maannakkut Nuummiut arsaq tigoqqippaat. Kisiannili nummer 5, Aviana Rasmussenip arsaq inissinnarluartorlugu anisikkaalu SAK-kormiut maannakkut periarfissarsiorlutik ingerlatsipput. Aamma nummer 8 SAK-kormiuni Malu Lennartip arsaq tunniunnarliortoorlugu. Maannakkut Nuuk periarfissarsiorlutik aallartipput. Minutsit 20 maannakkut unamminerup ingerlarnga ingerlasimalerpoq. Nuummiut periarfissarsiorput. Nummer 10, Mille Stenholt. Isertitseriarnermini assersorneqarmat. Maannakkut Nuummiut arsaq tigoqqippaat ingerlateqqillugu. Nummer 5, Aviana Rasmussen. Iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni isertitami pingajussaat isertikkaalu Nuuk quleraarpoq. SAK 25-aarluni suli siuarsimasoq målinik 15-inik. SAK-kormiut saassussinertik iluatsinngitsoorpaat, maannakkullu Nuuk periarfissarsiorluni aallartippoq. Nummer 6, Ida Marie Jensen, isertitseriaraluarpoq, kisianni iluatsinnagu, taamaalilluni SAK-kormiut periarfissarsiorlutik aallartipput. Iluatsinngitsoorlugu SAK-kormiut, Nuuk maannakkut saassussivoq. Nummer 2, Nadia Kreutzmann, arsamik ingerlatseraluarpoq, iserteriaraluarlugulu, kisiannili måli uniuinnarlugit, maannakkullu SAK-kormiut arsaq tiguaat saassussillutillu Nuummiunilli assersorneqarput. Aap, nummer 6, Liv Guskultortia, iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni isertitami pingajussaa isertikkaalu SAK 26-eraarpoq. Illuatungaanilu Nuuk saassussinerminni nummer 10 Mila Stenholt iserteriakkami pingajussaa isertikkaalu. Nuuk aqqanilereerpoq, SAK 26-eraartoq. SAK-kormiut maannakkut ingerlatsipput. Nummer 3, Hanna Nielsen Kleist, SAK-kormiut isertitseriaraluarpoq, kisiannili iluatsinnagu maannakkut Nuuk saassussivoq. SAK-kormiut assersorneqarluarmat maannakkut nutaamik arsamik aallartitsissapput. Mille Stenholt. Nuuk isertitseriaraluarpoq, kisianni SAK-kormiut målimiittuata arsaq annaappaa. Taamaalilluni SAK maannakkut saassussivoq. Aammalu nummer 14, Maria F. Vium, isertinneqarsimasoq isertitseriaraluarpoq, målilli saneqqutiinnarlugit. Taamaalilluni Nuuk maannakkut periarfissarsiorluni ingerlatsilerpoq. Maannakkut Nuuk saassussinerat siuttorummat dommerip nappaavoq. Aammalumi nummer 8, Kim Lennart Kleist, iserteriakkami isertikkaalu. Målerneraat pingajussaat isertikkaalu Nuuk aqqaneq-marloraarpoq, SAK 26-eraartoq. Unammineq minutsit 25 ingerlareersoq. Aammalu maannakkut dommeri ingerlatiinnarlugu nappaavoq SAK-kormiut sivitsoruttumik saassussiniarnertik ingerlammassuk. Maannakkut Nuuk periarfissarsiorlutik. Nummer 3, Aviana Frans Ostermannip tunniunnerliortoorlugu SAK-kormiut tigugaallu saassusseriasaarput, taamaalilluni Ajaja Olsen Sivertsen iserteriakkani iluatsippaa, isertitamilu qulingiluassaat isertikkaalu SAK 27-eraarpoq, Nuuk suli aqqaneq-marloraartoq. Nummer 5, Aviana Rasmussen, isertitseriaraluarpoq, kisiannili iluatsinnagu, taamaalilluni SAK periarfissarsiorluni aallartippoq. Qeqqani aqutsisorivaat nummer 10, Ajaja Olsen Sivertsen. Aap, aammalu nummer 3, Hanna Nielsen Kleist, SAK, isertitseriaraluarpoq målilli niulaaginnarlugit. Maannakkut Nuuk periarfissarsiorluni aallartippoq. Taakkua nummer 10, Mille Stenholt, nummer 9, Nanna Kenneth Frederiksen, kiisalu nummer 8, Kim Werner Kleist, Nuummiuni. Qaniittuupput. Saassussinermi Periarfissarsiorput. Aamma nummer 10, tassa Mille Stenholdtip tunniunnerfioraa SAK-kormiut arsartinnerusaarlugu saassussipput, taamaalilluni nummer 10, Ajaja Olsen Silassen, isertitami qulissaat isertikkaalu SAK-kormiut 28-raarput, Nuuk 16-raarput. Unammineq minutsit marluinnaaqqulluunniit SAK 28-raaqqavoq, Nuuk 16-aaqqasoq. Maannakkut periarfissarsiortut. Nuuk suli periarfissarsiorpoq. Nummer 10, Mille Stenholt, assersorneqarpoq. Arsaq suli ingerlappaat Nuummiut. Nummer 9, Nanna Clement Frederiksen, iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni isertitami pingajussaat isertikkaalu Nuuk 13-eraarpoq, SAK-kormiut 28-raartut unamminerup naammassinissaanut minutsit ataasiinnaaqqulluunniit SAK-kormiut periarfissarsiorlutik ingerlatsipput. Nummer 3, Hanna Nielsen Kleist, SAK, kiisami iluatsippaa, isertillugu isertitami aappassaa, taamaalilluni SAK 29-raarpoq, Nuuk 13-eraarpoq. Nuummiut saassussipput. Periarfissarsiorlutik. SAK-kormiut målmandiat paarlaanneqarsimavoq. Ulla Johansen, nummer 12, isertinneqarluni. Nummer 10, isertitseriaraluarpoq. Kisiannili unammineq naammassivoq. SAK 29-raarluni ajugaavoq, Nuuk 13-eraartoq. Taamaalilluni Nuuk målinik 16-inik. Målinik innersuulluni arsarpoq SAK ajugaasoq. Aammalu SAK-kormiut nuannaarutiginnguatsiarunarpaat tassa finale aqaguagu ingerlannissaanut qulakkeertutut inissisimaffeqasippaat tassami. Holdini sisamaasuni maannakkut marloriaq ajugaareerput. Taava tullinnguukkumaarput nukappissat nalunaaqutaq arfanngooq qeqqanut, tassani unammisussaapput GSS Nuumminngaanneersut kiisalu aamma Iligiit.